ʻo vai he ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ke toe liliu hotau loto. Praise the Lord. Ke tau kau he uike haʻamo ko eni. Ke ʻoua naʻa ʻi ai ha foʻi ʻaho te tau misi. Ko e ʻuhinga ko ʻetau fakaʻamu ke tau fakahekeheka ʻa e meʻa lelei he taʻu ko eni. Naʻa ku nofo fakakaukau ki he Sānuali. ʻEtau nofo fakakaukau. Lahi e ngaahi meʻa tau fakakaukau ke fakaheka. Ē? Yes. Ka tau fanongo ko ē he ngaahi malanga ko ē he uike ko eni. Talamai pē fakaheka pē meʻa ʻaonga. Ē, ʻoua ʻe fakaheka meʻa 10 ka ʻaonga pē meʻa ʻe ua. Ē, tuku e valu ia, toe fakamamafa ia. ʻAi pē ua, ua pau. Ē, pe ko e taha ka ko e taha pau. Ē, fakafetaʻi ʻoku talitali fiefia e tokotaha kotoa pē. Ē, ki he Saione ʻo e ʻEiki, kae ʻumaʻā, matalitali heni ʻa e tokoni faifekau, pea mo Sisitā ʻAna, haʻu ai pē ki heʻetau fānau. Ē, Father's House, ʻoku ma fiefia maʻu pē he sio atu ki homou ngaahi fofonga fakaʻofoʻofa he Saione ʻo e ʻEiki, ē? Pehē talitali ʻa kinautolu ʻoku meʻa mai he ope, kaungā kau fakataha he maʻu meʻatokoni, ka ko e fiekaia mo e fieinua ki heʻene māʻoniʻoni. Praise the Lord. ʻIkai toe maʻu ia mei ha feituʻu. Maʻu taha pē mei heʻene folofola, ē? Fakafetaʻi. Ko e sio ko ē ki he Saame. Naʻa ku ʻalu holo he ʻaho ni ʻo ngāue, ʻuha lōvai e siti. Talu e kamata ʻaneuhu he 6, lele ai pē, ʻoku ʻikai pē ke tuʻu, fē toki aʻu mai ki ʻapi, ʻoku ngaongao ia. Pea u pehē fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ē, ne ʻomi e kiʻi feituʻu hangē ko Bankstown ni ke tau lava hū mai. Ko e ʻuha, ko e kiʻi fakamālō, mālō pē ʻeku malu. Kae fakafetaʻi ko eni kuo tau aʻu mai ki he houa mo e momeniti ko eni ko e fakakoloa kiate kitautolu. Saame 145. Tuku pē ke u lau ko e talitali kitautolu. Ko e fatu Saame eni ʻa e tangata ʻiloa ko ia ko Tēvita. ʻA ʻene fakamatalaʻi ʻa e ʻOtua, ʻa hono ʻOtua. Ē, ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha taha ke tatau mo ia. ʻA e ʻOtua ʻoku tuai ki he houhau kae vave ki he fai meesi, ē? Tuku ke u lau atu pea tau ko e Saame ia ke fakamamaʻu ki ai ʻetau tokanga ʻi he hū pea mo e fakafetaʻi ko hai hotau ʻOtua. Ko e paaki eni ʻi he, te u fakahīkihikiʻi koe ʻa hoku Tuʻi ʻOtua. Pea te u fakamālōʻia ho huafa ʻo lauikuonga pea taʻengata. Ko e ʻaho kotoa pē te u fakamālōʻia ʻa e ʻAfiona, pea te u fakalangilangiʻi ho huafa. ʻAneafi talamai, ʻoku ke fiekaia, ko e fiekaia every day. Ē, pea ko e fiekaia ia ko ia ʻoku talamai he fatu Saame, ʻaho kotoa pē ʻoku ou fakalangilangiʻi koe ʻAfiona ʻo lauikuonga pea taʻengata, he ʻoku lahi ʻa Sihova, pea fungani hono fakamālōʻia. Pea ko hono lahi ʻoku taʻemahakulea. ʻIkai ke tau lava kitautolu ʻo fakamatala e lahi pea mo e lelei ʻa e ʻOtua. ʻE kaila ʻaki ʻe he toʻu tangata ki he toʻu tangata hoʻo ngaahi ngāue na. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua naʻe fai ki hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui, ʻe ʻosi e toʻu tangata ʻoku kei ngāue pē ʻa e ʻEiki. Pea ko hoʻo faʻa fai ʻoku fakangeingei te nau fakahā. Te u fakalaulauloto ki he ngāue fakaofo ʻaʻau. Haleluia. Sosiua ia mo e akonaki, ʻoua naʻa mahuʻi e fono mei ho ngutu, ka ke fakalaulauloto. Toe lea mai pē ʻa Tēvita, fakalaulauloto ki ai ʻi he ʻaho pea mo e pō. Pea ʻe talanoa ʻe he kakai ʻa e haʻahaʻa ʻo hoʻo ngaahi meʻa fakailifia. Haleluia. Ko e ʻOtua fakaofo, ka toe fakailifia ʻa hono māfimafi. Pea ko hoʻo ngaahi meʻa lalahi, ko au te u fakalautelau. Ko e fakamanatu hoʻo fuʻu lelei, te nau puʻaki. ʻUhinga mai ia kia koe mo au. Ko ʻetau puʻaki maʻu pē, ʻoku lelei e ʻOtua, tau tali ʻio ʻoku lelei e ʻOtua. Pea ko hoʻo faitotonu te nau kalanga ʻaki. Haleluia. Ko Tīsema ia naʻa tau kaila ʻaki ʻetau Thanksgiving Sunday ko e ʻOtua faitotonu. ʻOku angalelei mo ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki, tuai ki he houhau, pea lahi ʻene meesi. ʻOku lelei ʻa Sihova ki he meʻa kotoa pē, pea ko ʻene fai fakaʻatuʻi ʻoku lave ki heʻetau ngāue fuli pē. ʻOku fai hoʻo fakamālō ʻEiki ʻe hoʻo ngaahi ngāue kotoa, pea ko hoʻo kau lotu ʻoku nau fakafetaʻia ʻa e ʻAfiona. Ko e fale ia ʻo e Tamai. ʻIkai ke tau fakahikihiki tautolu ha tangata. Hē? Tatau ai pē pe ko e faifekau, tau fakahikihikiʻi ʻa e ʻAfiona. Yes. Ko e ʻOtua ia ʻoku totonu ke tau fakahikihiki. Toki fika ua mai faifekau, toki fika muimui mai First Lady, ʻe ʻuluaki pē ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. ʻOku nau talanoa ki he langilangi ʻo ho puleʻanga, mo nau ʻaʻau ho fakangeingei ʻana. Ke fakaʻilo ʻene fai fakangeingei ki he hakoʻi tangata, mo e nāunau ʻo e teunga ʻo hono puleʻanga. Ko ho puleʻanga, ko e puleʻanga ʻo e ngaahi kuonga kotoa pē. Wow, ē? Ko e kaveinga ʻoku tau toe hoko atu. ʻA e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ʻetau feinga ko eni ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Haleluia. ʻE ʻikai pē toe liliu e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua. Pea ko hoʻo hau ʻoku fai mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. ʻOku poupou ʻe Sihova ʻa e kau ʻuhinga kotoa pē. Wow. Ko kitautolu ko e meʻa vaivai. Ko Sānuali tau hangē ha laione. Ka ʻoku leva ke tau kiʻi lelelele atu. Tau hangē ha pea. Fakafetaʻi ʻoku tokoniʻi ʻe Sihova ʻa e kau vaivai mo e kau ʻuhinga. Haleluia. Pea ko kinautolu ʻoku mapelu ki lalo, ʻoku ne pukepuke hake. Haleluia. Ko e ʻOtua ia ʻoku tau tauhi. Ko e mata ʻo e meʻa fuli pē ʻoku hanga ki he ʻAfiona. Pea ʻoku ke ʻange hanau meʻakai ʻi honau kuonga. Haleluia. Praise the Lord. Ko e fakafetaulaki ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke tōmui pe tōnounou. Taimi kotoa pē ʻoku fakakuonga ʻa e ʻOtua ʻoku ne fakafetaulaki hono fafanga ʻene kakai. ʻOku ke folahi ho nima, pea ke fakamākona ʻa e holi ʻa e meʻa moʻui kotoa pē. Naʻe lave ki ai malanga ʻaneafi. Kapau ʻikai ke ke fiekaia, ko e hā e meʻa ʻoku ke ʻosi fonu koe ai ʻoku ʻikai ke ke fiekaia ai? Tala mai, ko e ʻOtua ʻoku ne fakamākonaʻi kitautolu. Holi kotoa pē ʻetau fai, holi ki ai ka ne hanga fakamākona. Ko e fakamākona ia ʻa e ʻOtua ko e nonga mo e fiemālie. ʻĒmeni. He meʻa kotoa pē. Ko e faitotonu ʻa Sihova ʻoku ʻi hono ʻalunga kotoa pē. Pea ʻi heʻene ngāue kotoa pē ʻoku ne fai ofi. Fai ʻofa. ʻOku ofi leva ʻa Sihova ki he kakai kotoa pē ʻoku tautapa kiate ia, ʻa kinautolu ʻoku fai moʻoni ʻenau tautapa. Haleluia. Ē? ʻOku ʻikai ko e tautapa loungutu, ka ko e moʻoni e loto kia Sihova. Haleluia. ʻE ala mai hono nima lelei ʻo hamusi koe pe ko fē ha potu te ke ʻi ai. Thank you, Jesus. Ko e holi ʻa e kakai ʻoku ʻapasia kiate ia ʻoku ne fakaai. Pea ʻoku ongo kiate ia ʻemau kaila ʻo ne fakamoʻui. Veesi hono 20. ʻOku tauhi ʻe Sihova ʻa e kakai ʻoku ʻofa kiate ia. Ka ko e kau angahala te ne fakaʻauha. Moʻoni. ʻE fai ʻe hoku ngutu ʻa e fakalāngilangiʻi ʻo Sihova, pea ke fakamālōʻia ʻe he kakano kotoa pē hono huafa tapuhā. Ko e kiʻi Saame ia ʻoku fakamatala ʻe Tēvita. Hallelujah. ʻA e ʻOtua naʻa ne tauhi ki ai. Pea ʻoku ne toe ʻomi kiate kitautolu. ʻE Tamai, ʻoku mau fakamālō kiate koe. ʻAmanaki ke mau fai e hū mo e fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni. Ko e efiafi eni hono tolu. Hallelujah. ʻO e ngāue mo e lotu hūfia mo e fakafetaʻi kiate koe ʻEiki. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke mau ʻilo kimautolu homau ʻapongipongi. Ngata pē ʻiate koe ʻEiki. Ka ko e ʻuhinga ko e fakamatala ʻe he tohi Saame, who you are, oh God. ʻOku mau tui pea mau falala te ke faitotonu ʻo tatau ki hoʻo tamaioʻeiki ko Tēvita. Te ke kei faitotonu pē kiate kimautolu ʻEiki. Tuku e hū mo e fakafetaʻi kae ʻumaʻā e folofola kuo teuteu he efiafi ko eni. Tuku ia ke hoko ia ko e meʻakai ʻoku ongoʻi ʻe homau laumālie, ʻoku mau mākona ai, pea mau ongoʻi ai ʻa e lave mai ho Laumālie kiate kimautolu. ʻEiki, tokoni mai he efiafi ko eni. ʻA e kiʻi polokalama ʻoku mau ʻamanaki hoko atu ʻEiki, tuku ke ke tataki kimautolu. ʻIlonga ha lāngilangi hangē ia ha fakamālō, fakafoki pē ki he ʻaʻau tokotaha pē, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole leva ke tau kau hiva mo meʻa hake ki Hallelujah. ʻE, tau hiva mo fakafetaʻi. Praise the Lord. Hallelujah. kotoa mai pē ki muʻa te ke ʻai fokotuʻu ʻa māmani. Ko kimautolu eni he ʻaho ko eni ʻEiki, ʻoku mau hoko mai he kuonga ko eni. ʻOku mau poleʻi kimautolu ʻEiki, heʻikai ha toe foki, pea heʻikai ha toe holomui. He ʻoku ʻikai ha toe tatau ia pea mo koe Sīsū. Haleluia. Kau fakafetaʻi. I'm Fakahinohino hoʻo faitotonu. He 2000 taʻu eni, 2025 eni, ʻoku kei tuʻu tatau pē hoʻo faitotonu, ʻEiki, ki ho kakai ʻo lave ai e fale, Tamai, he uike haʻamo ko eni, ʻEiki. Mau fakamālō ai kiate koe, he ʻoku tulimui hoʻo kelesi, ʻoku tulimui hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu, ke mau aʻu ai ki ha momeniti mo ha houa pehē, kuo mau fai ai e tukupā te mau muimui kiate koe ʻo aʻu ki he ngataʻanga. ʻEiki, tāpuekina mai e tamaioʻeiki ʻoku ʻamanaki ke ne mānavaʻaki hoʻo folofola. Haleluia. Manatua atu siʻono uaifi ʻoku ne puke. ʻEiki, ʻoku mau lotu he nima lelei ko ia ʻo e ʻOtua naʻa mau toki vete ʻi he ʻaho eni. Ko e ʻOtua lelei, ke ke fakamoʻui ʻa Stephanie ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Tuku e tamaioʻeiki ke ne tuʻu mo e toʻa hono loto, mo e tui ki he ʻOtua lelei ko ia naʻa ne ʻomi ia ke aʻu mai ki he ʻaho ko eni, ke fakatafenga mai ai hoʻo ongoongolelei ki ho siasi. ʻIlonga ha lelei, ha lāngilangi, ha fakamālō ʻo e efiafi ko eni, te mau fakafoki kotoa pē he taau ia pea mo e ʻAfiona, ʻi ho huafa pē, Sīsū, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pasipasi, talitali ʻetau tangata malanga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. ʻOku fiefia ko ʻeku aʻu mai ki he ʻaho ko eni. ʻOku tangutu, pea fakakaukau, ne loto siʻi ke tuʻu ʻi hono hahaʻonga. Lolotonga e fononga mai, pea fanongo ki he tuʻutuʻuni, naʻa ku maʻu e loto lahi feʻunga ke tuʻu atu heni. ʻE kamata ke ʻahiʻahiʻi e fili ʻi hoku loto fale. The enemy had begun to test my house, and my heart began to sink. Ka u pehē, tuku pē muʻa naʻa ikunaʻi e fili ʻi hoku loto fale. I cannot allow the enemy to overcome my house. But let me represent my house today. Folofola kuo ne ʻomai. And the word, tāpuaki ki hotau loto. Amen. To bless our hearts. Hallelujah. Te u tomuʻa tuku pē e fakatapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ne ʻafio hotau lotolotonga. My highest respects to the triune God. Tapu ki he faifekau kae pehē foki hono hoa mo hono loto fale. My respects to the pastor and his house. Tokoni faifekau Mosese kae pehē foki hono hoa mo hono loto fale. Assistant Pastor Mosese and his house. Tangataʻeiki kia Haofanga. Yes. Our eldership, kae pehē foki kau tangataʻeiki. Haofanga and our leaders. Kau fineʻeiki kia Leona Mele, and our women leaders. Yes. Pea u fakatapu kia faifale ʻa tangata pea faifale ʻa fefine. Talavou mo finemui. Young people. Kae ʻumaʻā ʻetau ngaahi fānau. And even our young children. Pea u fakatapu kia Sola mo e Vūlangi ʻoku tau kau fakataha. And anyone who is visiting us today. Hallelujah. Ka te u fakatapu makehe ki he tokotaha kotoa pē ʻoku ne vakai mai he televīsone. And everyone who is watching online. And I welcome. Hallelujah. Amen. Amen. Kuo tau ikunaʻi e taʻu kuo ʻosi. We have overcome last year. Pea mau ke tau toe ikunaʻi pē. Hallelujah. We need to overcome this year as well. In the name of Jesus. Neongo e ngaahi meʻa ʻoku fou mai ai e moʻui. In everything that our life endures. Ka ʻikai kau ʻa Sīsū he hala fononga. If Jesus is not with us, motu kulanoa ʻetau siʻi feinga. Yes, it is all vanity. Hallelujah. Praise you, Lord. Pea ʻoku mou toka meaʻi kotoa pē ko ʻetau kaveinga he taʻu ko eni. You all know our theme Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Is the kingdom of God. Ko e kaveinga pē ia he efiafi ko eni ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. That is my theme this evening, is the kingdom of God. Kapau ʻoku ʻi ai haʻamou folofola ke tau sio fakataha mo au ʻi he Kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Luke, vahe hono 17. Please turn with me in the book of Luke, Ko e veesi pē ua te u ngāueʻaki, ko e veesi hono 20 pea ko e veesi hono 21. Chapter 17. And I will emphasize verse 20 and 21. Ko hoʻomou maʻu pē pea mou fakaʻēmeni mai ke tau lau fakataha. Once you receive it, say amen, so we can read it together. Luke vahe 17, veesi hono 20 mo e 21. ʻOku ou tui pē kuo tau maʻu fakataha. Amen. ʻOku ou lau pē ke tolu, tau lau fakataha. Taha, ua, tolu. Pea ʻeke ʻe he kau Fālesi kiate ia, Pe ʻe hoko ʻafē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua? Naʻe lea ʻaki ʻe ia kiate kinautolu ʻo pehē, ʻOku ʻikai hoko ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e fakaʻunaʻuna. Pea ʻe ʻikai te nau pehē, Vakai, vakai, he ko eni, he ʻoku ʻiate kimoutolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Haleluia. Kole ke tau hanga ki he ʻOtua ko ʻene folofola. ʻApā Tamai, ʻoku mau toe hanga atu kiate koe ʻOtua. Praise the Lord. Ko kimautolu ko e meʻangāue pē. Ka ʻoku mau lotu koeʻuhi ko hoʻo folofola ʻofa. Hallelujah. Ke tuku muʻa ho ongoongolelei ke ne hanga ʻo tāpuakiʻi homau ngaahi loto he houa ko eni. Tuku muʻa ʻEiki ke ʻomi kiate kimautolu ha loto fakaʻataʻatā. Pe ko e hā ʻaʻau ʻe lea ʻOtua, tuku ke mau tuʻu ki muʻa ka fakahā pē ʻEiki ho founga. Tuku ke ala ʻEiki e loto kotoa pea ke fai tāpuekina kiate kimautolu ʻOtua. ʻI ha lelei mo ha lāngilangi te mau fou atu ai, ke mau mātuʻaki tokanga ʻaupito, ʻaupito. Foaki e lelei mo e kolōlia ke fakateunga ʻaki pē ʻa e ʻAfiona. ʻĒmeni. Amen. Kapau te tau vakai, ʻoku lahi hono ngāueʻaki e ngaahi veesi kehekehe, ʻo pehē he Fuakava Foʻou, ʻoku ʻova ʻi he 280 hono mention puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka te u toʻo pē ki he veesi ko eni ʻe taha, I bring these verses. ʻE ʻilo naʻa ko e hā e ʻuhinga ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke u hanga ʻo ʻiloʻi te u ngāueʻaki ia. I did not know I would use these. Naʻe ʻi ai ha foʻi ʻaho naʻa ku tangutu ai. But there was one day I was sitting and I read. Pea ne ala ki hoku loto pea u pehē ko e folofola eni te u ngāueʻaki. This is the scripture among the 80 verses in which show the kingdom of God. ʻUluaki pē ko e meʻa ʻoku ou sio ki ai. First thing I see here is this. Ko e fehuʻi naʻe fai ʻe he kau Fālesi. Is the question by the Pharisees. Ko e fehuʻi ʻoku fai ʻe he Kalisitiane. Same question that Christians make. Fehuʻi ʻoku fai ʻe he tokotaha lotu kotoa pē. Every believer would ask. Hono fakafehuʻia e ʻOtua. Is asking God. Hono fakafehuʻia ʻene ngāue. Asking the work. Yes. ʻOku ou tui naʻe ʻunuʻunu mai e kau Fālesi naʻe tūkunga loto. I believe there was Naʻe ʻi ai e meʻa naʻa nau fakakaukau ki ai. There was an ulterior motive by the Pharisees here. Pea nau fai ai e fehuʻi ko eni. Pe ʻe hoko fakakū, pe ke hoko ʻafē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. They asked. Teʻeki ke tali ʻe Sīsū, ʻosi vakai ʻe Sīsū ia ki honau ngaahi loto. ʻOsi vakai ʻe Sīsū ia ki he meʻa ʻoku nau fakakaukau ki ai, teʻeki ke nau lea mai kinautolu. Jesus could already see what they were intending. ʻIloʻi ʻe he ʻOtua. For God knows, Mei he kuonga ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, from that time to now, ʻoku kei fehuʻia pē Kalisitiane, that the Christians still question, pe ko hai ʻa Sīsū. Who is Jesus? Ko hai hoʻo Fakamoʻui? Who is our Savior? Yes. He ko e lea ko e meʻa faingofua taha he māmani ko eni. Haleluia. Amen. For words is the easiest thing. Talamai ʻe he folofola, ko e lea mo e ngāue ko e Kalisitiane ia. Yes. Heʻikai ke ke hoko ko e Kalisitiane, kapau heʻikai ke ke lea, ke ngāue e folofola ʻa e ʻOtua. Praise the Lord. ʻI he hili ʻene ako ki heʻene kau ākonga, And after Jesus taught his disciples, he said, ʻOua naʻa ngalo ʻa ʻeku ngaahi lao. Do not forget my teachings. Ko e lao ia naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tau muimui ki ai. Teachings that we are to follow. Hallelujah. Praise. Fehuʻi ʻe he kau Fālesi. The Pharisees asked Jesus, Pe ʻe hoko ʻafē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua? The coming of the kingdom of God. Nau fakaʻamu When will it come? ke tali ʻe Sīsū fakatatau ki he meʻa ʻi honau loto. Jesus, they wanted Jesus to answer the way they wanted it to be. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻikai ke ta haʻu ki Saione ʻo e ʻOtua ke fai hota loto. I believe we don't come to the Zion of God to do our will, but we come to do His will. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Aʻu ki ʻaneafi. Even yesterday, Talu e hoko e puke ʻa e hoa. Since my wife has become sick, Kuo tō hoku loto my heart sunk ʻi he meʻa ʻe tolu naʻa ku fakakaukau ki ai. in the three things that I was thinking of. Fetuʻutaki mai e ngāue ke u foki vave ange. Work called me and said, "Oh, please return early." ʻAlu e hoa ia ʻo tō he ngāue. My wife, she collapsed at work. Pea foki mai ki ʻapi. And she came home. Ko u sio ʻoku fiemaʻu ha taimi I knew I need time. ke fekumi ai ki he loloto pe ko e moana ʻo e ʻOtua. To seek God's word. Ke u ʻilo ha meʻa mei ai. So I could know something from there because of today. ʻO aʻu ki heʻeku lue mai he matapā. And even as I entered the door, I still did not feel that I have enough peace ke u tuʻu ai he lotolotonga ʻo e ʻOtua. to stand in the presence of God. Ka ko ia ko ʻene lea mālohi kiate au ʻo pehē. But his word to me, Tuʻu muʻa ʻo ʻalu naʻa pehē ʻe he tēvolo te ne ikunaʻi koe. Stand and go, so the enemy will know. ʻOua te ke fanongo. Yes. Pe te ke fakangalingali. And do not pretend. Pe te ke tuku ke sio mai ha taha. Or allow anyone to see. Ke fakafanongo muʻa ki he meʻa naʻa ku ʻoatu koe ke ʻalu ʻo lea ʻaki. Listen and do what I've asked you to share. Hallelujah. ʻEke ʻe he kau Fālesi e taimi. The Pharisees asked, "When is the time?" Naʻe expect ʻe he kau Fālesi The Pharisees expected to see the sign and wonders in more traditional areas. Ka ko e hā ko ʻenau sio ki he ʻOtua, ʻoku ne malanga mai ʻaki ia ʻa e meʻa ʻoku pehē ʻoku launoa. Yes. ʻOku ne pehē sio ki he maʻulalo taha, ko e hā kitautolu ke tau haʻu ʻo fanongo ki ai. Yes. For Jesus used the lowly ʻOsi vakai e ʻOtua pea ne hanga ʻo tokaʻi maʻananga e meʻa kotoa. as an example, but he knew all things. Hallelujah. Praise the Lord. Mālō ʻEiki. Loto e fakakaukau naʻe ʻunuʻunu mai ʻaki e kau Fālesi. ʻOku nofo ʻo sio ki ai, ʻo au ʻatā. As I see their intentions, I learned something. ʻEku fakafehuʻia, ʻeku fakapikoʻia, ʻeku ʻalu ki lotu he ʻoku ʻikai ke maʻu haku meʻa ai. When I go to Zion, 'cause I don't receive anything from it. ʻOku sai ke u ʻalu ki he ngāue he ʻoku maʻu ʻeku paʻanga ai. Better for me to go to work 'cause I receive money from them. ʻOku ʻikai ko e Kalisitiane he ʻaho ko eni. Is that not the Christian today? Nau saiʻia pē ʻalu ki ha meʻa ʻoku maʻu hanau meʻa ai. They go somewhere where they can receive something from. Ne talaange ʻe he ʻOtua, ko e hoko mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ke te mamata ki ai. The kingdom of God is not something that you will see with your natural eyes. Ka ko e meʻa ʻoku nofo ai ʻete tui mo ʻete falala. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki lelei ʻi ha ʻaho te ne toe hoko mai. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, The kingdom of God. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ke haʻu, ʻi ai ha meʻa ke haʻu ke te sio ki ai, pe te te mamata ki ai. Yes. Ko e founga ʻo e ʻOtua. It's not in the seen. Ko e kamataʻanga, ko e ngataʻanga ia kitaua, ko e kamata ia ʻo e ʻOtua. Where we end is the beginning of God. Pea ʻikai ke ʻi ai ha taimi te ta lele muʻa ai he ʻOtua. There are times, never a time He ko e ʻOtua ia e folofola ʻo e kamataʻanga, lolotonga ni, talamai ʻia Fakahā, ʻi he ʻaho te ne foki mai ai, ʻe taloni ko e folofola ia, te ne fakalāngilangi ai. ʻO kitaua ko e Kalisitiane ʻo e ʻOtua, Yes, we are ke ta nofo hoko ko hono kakai. the Christians of God, and we need to become his people. Hallelujah. Mālō ʻEiki. Tali ʻe Sīsū ki he Fālesi. And Jesus answered or replied to the Pharisees. ʻOku feinga ʻa Sīsū ke fakahā ki he Fālesi. Jesus trying to convey to them Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi honau lotolotonga. That the kingdom of God is in your midst. Ka ko ʻeku sio ki ai he kuonga ʻoku tau moʻui ai. And I see in the day that we are living, He kuo hiki tohi ʻe he ʻOtua ʻene kosipeli. That God has recorded in his gospel. Maʻake vahe ʻuluaki pea ko e veesi hono 15. Mark chapter 1, verse 15. Ke mou fakatomala. Yep. Pea tui ki heʻene kosipeli. Ko ia. Yes, repent and believe the good news. ʻOku ʻikai ke toe tali ia he kuonga ʻoku tau moʻui ai. There's no other answer in the day that we are living. It is only the word of God. Ne tangutu ʻo fanongo ki hono fakaʻosi e tautau mo hono fakahele, ʻo folofola pē, meʻa pē taha ke tau toʻo, ʻo lue mo ia ki he taʻu foʻou. One thing that we need to walk with in this new year. Pea ʻoku ou tui fakapapau. And I believe with all certainty Ka ʻoku ta toʻo ʻa e folofola, ʻikai ke toe fakafehuʻia, that there should not be no questions, ʻo fakafehuʻia he taimi kotoa pē, that we will become like the Pharisees. Yes, and question it. Taimi lahi ʻeta fai e ngāue. Many times when we do the work, ʻOku ta fiefia fai e ngāue he maʻu haʻata meʻa mei ai. We only want to do it to receive. ʻE laka ange taua ke ta lele ki he ʻapi ngāue. He ʻoku ʻi ai ʻeta ʻamanaki kuo pau ke vahe. That we would go to work. Ka ko ʻeta fai e ngāue ki he ʻEiki, But when we work for God, nothing we receive from it. ʻOku ʻomi e fehuʻi ko ia kiate au, ʻo kitaua Kalisitiane he houa ko eni. You and I are Christians today. Ko e taʻu ʻe fiha ʻeta fai e lotu. Many years we have come to church. Mahalo kuo ʻova e 40. Maybe over 40 years. Pe 20 siʻi. Or even over 20 years that we have served God and we still question God. Tala mai ʻe he ʻOtua. God said, ko e lea tonu ena ʻa Sīsū. This is Jesus' own words. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi homou lotolotonga. The kingdom of God is not here or there. It is in your midst. Ko e hā hoʻomou meʻa ʻoku toe fehuʻia? What is it that you question? Hallelujah. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku tokanga ki ai e ʻOtua, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku pau ke ʻi ai hono fua ʻana. The kingdom of God must have fruit. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fua ia, ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi koe ia he puleʻanga ʻo e ʻOtua. You must have evidence. ʻOku ʻiloʻi koe ʻe he ʻOtua, ʻuhinga ko e fua ʻoku ʻiate koe. For God will know you by your fruits. Ko e fekau, pe ko e lēsoni, he vahe ko eni he ʻoku sio hifo ki ai. And the lesson in this chapter, ʻoku tokanga Sīsū Jesus was ki he tokotaha kotoa pē. Concerned to each person. Ke ne siʻaki kotoa ʻete meʻa kotoa pē. That you would leave all else Ke te muimui kiate ia. And follow him. He ʻoku ou tui fakapapau kapau te ta fai ki he folofola ʻa e ʻOtua. I believe if we are to apply the word of God, there's nothing, no problem in the church. ʻOku teʻeki ke tala mai ʻe he faifekau ia e ngāue. ʻOku tau ʻosi fetuʻu pē taua ke fai e ngāue. Yes, before the senior pastor even gives us the commission, we already want to do the work. It is way more valuable than working for money. Pe ko e hā e meʻa ʻoku ta maʻu. Even in what we have, tuʻumālie mo e masiva, te ta in wealth or poverty. Ta fakaʻosi e māmani ko eni ke ʻikai ha ta meʻa maʻu. And at the end of this world, nothing we will gain. We will return to dust. Ko e laumālie, ko fē ia ʻe ʻalu ki ai? The spirit, where will you go? Pē tuʻu pē ua ʻalu ki ai. Only two places you can go. Hallelujah. Praise the Lord. ʻOku fehuʻi he efiafi ko eni, te ta ʻi fē nai? Where will you be? Hallelujah. He ko eni ʻoku tala mai. For here we are told, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi heni pē ia ʻiate kitautolu. The kingdom of God is in our midst. Hallelujah. Ko e fua ia ʻo e Laumālie. That is the fruit of the Holy Spirit. Te ne hanga ʻo tala ai kitautolu. Will manifest in you. Mo e feituʻu ʻoku ʻi ai. Yes. ʻA e lotolotonga ʻo e ʻOtua. And will identify that where you are, this presence of God is there. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua hono fakalea ʻe Sīsū. Or as Jesus Te ne feinga ke mahino ki he Fālesi. He wanted the Pharisees to understand. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. The kingdom of God ʻoku ʻiate kitautolu pē. Is in us. Hallelujah. Fakaʻamu e Fālesi ke fai ʻe Sīsū ha mana, pe ko ha meʻa ke nau sio ki ai, ke fakahā ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Wanted Ke talaange e taimi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. And tell them a time. Tala mai he tohi ʻa Mātiu. In the book of Matthew. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. ʻIo, Mātiu vahe 21. Matthew 21. Veesi ko hono 43. Verse 43. Ko ia ʻoku ou tala atu ai kiate kimoutolu. Therefore I tell you, ʻE ʻave e puleʻanga ʻo e ʻOtua kiate kinautolu. That the kingdom of God will be taken away Pea ʻe ʻatu ia from you ki he kakai and given ʻe tupu ai to a people who produce its fruit. Hallelujah. Fakatokangaʻi ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ke taʻefua. ʻE fakatokangaʻi ʻe he ʻOtua hono kakai, he taimi ʻoku ta fua ai, ʻe hā fua ai, pea ʻiloʻi ʻe he ʻOtua ko kitaua ko e fānau ʻa e ʻOtua. Which identify us as his people. ʻOku ʻikai ko e maʻu lotu he Sāpate kotoa pē. Yes, it's not just attending church every week or carrying the ministry. God needs to see fruit year after year. Ko e ʻOtua. Hallelujah. Tupulekina. That there is growth. Mei he langilangi ki he langilangi. Yes, from glory to glory. ʻOku ʻikai ke tuʻumaʻu ia. It does not stay stagnant. Hallelujah. Praise the Lord. ʻOku pole mo fakalotolahi he efiafi ko eni. This is my encouragement and challenge to us. Tuku muʻa ke hoko e folofola. Please allow the word of God Ko e kāpasa mo e tūhulu ia kiate kitaua he taʻu ko eni. To be a light. Siʻaki ʻaupito e meʻa ʻoku te falala ki ai. Forsake your understanding. Sai pē ngāue. Sai pē meʻa ʻoku ta maʻu. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku mahuʻinga, fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke fakamuʻomuʻa ʻeta moʻui. Hallelujah. Fiemaʻu ke ʻi ai haʻata vā fakafoʻituitui mo e ʻOtua. We need to have a relationship with God. ʻOku ke fiemaʻu ke ke ʻilo ki he ʻOtua. If you want to know more about God, fiemaʻu ke ʻi ai haʻo vā fakafoʻituitui mo e ʻOtua. You need to have an individual relationship with God. ʻE talamai te ke fua mei ai. He says, "From it you will bear fruits." Mei he fua taha ʻo fua lahi. From one fruit to many. Te ne ʻiloʻi kitaua. And he will know us ʻEne fānau. By those fruits. Hallelujah. Feituʻu ko ē ʻoku tau ʻi ai e fānau ʻa e ʻOtua. As we are children of God, ʻI ai e lotolotonga ʻo e ʻOtua. We are, pehē ʻe taha, His presence. ʻI heʻene lea ki he kau Fālesi. And as he said to the Pharisees, lotolotonga ʻo e ʻOtua, ʻoku ne ʻi ho lotolotonga ʻiate koe. The kingdom of God is with you. Ko e fili ia ʻoku ʻiate koe ia mo au. The choice is yours today. Ko e pole ia mo e fakalotolahi kiate kitaua he efiafi ko eni. That is my challenge and encouragement to us. Hallelujah. ʻA ia ha meʻa ʻoku ta fakamuʻomuʻa. If there's anything we put first, fakamuʻomuʻa muʻa e ʻOtua. Let's put God first. ʻOku talamai he ko e feituʻu ʻoku ne ʻi ai ia. For the place where he is Ko e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua. Is the kingdom of God. Hallelujah. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ta faʻu ia heni. The kingdom of God that we have here. Pea ʻoku ʻi ai hono kahaʻu ko hēvani ia. And it has a future. The future is heaven. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Talamai kapau ke vakai ki ha feituʻu ʻoku ʻi ai e melino. And if you find a place where there's peace, where there is love, where there is calm, ʻOku ne talamai ko hono lotolotonga ʻoku ʻi he feituʻu ko ia. He says his presence is in that place. Ko e feituʻu ia ʻo e angatonu, ko e feituʻu ia ʻo e anga maau, yes, ʻoku ʻikai ke faʻa ʻi ai noa ia e ʻOtua. Place of order, place of faithfulness. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. ʻI he veesi 21. And in verse 21 of Luke 17. Pea ʻikai te nau pehē, vakai heni, pe vakai hena. And they shall say, "There it is, or here it is." He ko eni ʻoku ʻi heni pe vakai hena. Because the kingdom of God He ko ia ʻoku ʻiate kimoutolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hallelujah. Ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ʻe he ʻOtua ke tau ʻiloʻi ia. That is what God intends for us to understand. Tau fekumi kiate ia. ʻI ai ha meʻa ke tau fekumi kiate ia, tau fuofua kumi kiate ia. Please seek him first and his kingdom and his righteousness. ʻOua te ke taʻefalala ki he ʻOtua. Please do not trust God. Neongo ʻoku felo hono ngaahi ʻahiʻahi. No matter how many challenges, ka ko hono pole ia kitautolu ke fakalotolahiʻi kitautolu. But that is my challenge to us. ʻI he feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻi ai. In every place that we go, puke maʻu ia. Stand firm and cling to him. Kapau te ke pehē ʻe mole hoʻo moʻui, puke maʻu ia. If you think your life will be lost, hold on to him. ʻAmui ia ʻoku ʻi ai e tāpuaki. After it, the blessing is there. ʻOku ʻi ai, ʻikai ke liʻaki koe ʻe he ʻOtua. God will never forsake you nor leave you. Neongo ʻeku haʻu, ʻoku ou pehē ʻoku ou loto siʻi. Although I came disheartened, ʻOku ou tuku pē but please allow ke fakalea ʻe he ʻOtua ʻa ʻene folofola that God would speak through his word and give a blessing to us. Ke hoko ko e tāpuaki kiate kitaua. Ko e hala fononga, ko e hala ʻoku lōloa fau. The journey is a long one. Tau fuʻu fiemaʻu ʻaupito e ʻOtua. And we really need God. Feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻalu ai. Every place we go. Ko e ʻaho ni. Today, ko e pole kiate kitautolu. That is the challenge to us. Puke maʻu ki he folofola. Hold on to the word of God. Ko ia ia ʻoku ne fakamānava. He is the one who breathed his word to become power and strength everywhere we go. Hallelujah. ʻOku ou tui ko e ʻosi pē ia e folofola ʻa e ʻOtua kiate kitaua. Praise the Lord. Ko ʻene lea ia ʻoku ne fakafoʻou ʻiate au. I believe that is his word that he's given to me to share with you. Neongo naʻe ʻikai ke u ʻamanaki te u lea pehē, naʻa ku tohitohi pē au kiʻi poini siʻisiʻi pē. Ka ko e ʻuhinga, a small point, ʻoku toe ʻomai ʻe he ʻOtua ia ngaahi meʻa ke toe lea atu. But God has given me more things. Hallelujah. Ka tatau ki he folofola naʻe laulau mai kimuʻa. Yes. Ne hanga pē ʻo toe fakamanatu mai. And he reminds me again Ke hoko e fakalotolahi that it will be encouragement. mo e tāpuaki. Amen. Kiate kitaua. Hallelujah. Fakatauange ke mou maʻu ha tau fō monūʻia. Amen. Pea mou manatuʻi e folofola ʻa e ʻOtua. Puke maʻu ki ai. Hold on to him in every place you go. Hallelujah. Amen. Amen. Fēfē ke tau toe foaki ha pasipasi ki he Lele. Veesi ʻa Mātiu. Ko ia ʻoku ou tala atu ai kiate kimoutolu, ʻe ʻave ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ia ʻiate kimoutolu. Haleluia. Pe ko e toʻo ia meiate kimoutolu. Pea ʻe ʻatu ia ki ha kakai ʻe tupu ai hono ngaahi fua. Praise the Lord. Ko ia ha foʻi fua he taʻu ni? Do you have any fruits this year? Wow. Yeah, what a word. ʻOku ʻikai ke meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua ia ha kakai ʻoku ʻikai ke maʻu ha foʻi fua. God doesn't use people who don't have fruits. Ka ʻi he kamata, In the beginning, neongo te tau haʻu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fua ʻiate kitautolu. Although we come to God and there's no fruits in us, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa naʻa tau malava, pe ko ha meʻa ʻoku tau ʻilonga ai, nothing that we could do to be seen by. Ka ʻi heʻetau fakamamaʻu he ʻOtua. But when we come and hold on to God Pea mo tau tui ki hono puleʻanga. and believe in His kingdom. Amen. Amen. ʻOku ʻikai ko e puleʻanga Tonga pē ko hanau puleʻanga. Yeah, it's not just the country of Tonga. ʻOku ʻi ai mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. There is a kingdom of God. ʻOku ou fakafetaʻi, ʻoku ou fakamālō, ko hono ʻuhinga ko e vahevahe tāpuaki naʻe ʻomai he tokoua. Yeah. Ke tau mahuʻingaʻia ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. We need to value the kingdom of God. Amen. ʻOku fuonounou pē e moʻui ko eni. This life is only short. ʻE ʻalu atu, ʻe hoko mai puleʻanga, pea ʻe mole atu pea mo e puleʻanga. A kingdom will come and a kingdom will pass on. Ka ko e puleʻanga ko ia ʻo e langi, heʻikai pē ke mole atu ia ʻi ha taimi. But the kingdom of heaven will never be passing on. Hallelujah. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻi he houa ko eni. I really hope this moment, Kapau ʻoku ke fiemaʻu ha lotu maʻau, if you would like prayer, te u fakaʻatā pē ʻa e ʻōlita. I will allow the altar. Te tau hiva ʻa e hiva ko eni. We'll sing this song. ʻOsi ko ia pea te tau toki hokohoko atu ai pē. ʻOku ʻi ai ha puleʻanga ʻoku teu pē mamaʻo, ko e puleʻanga kāfakāfafa. Hono tuʻi ko e Lami kuo ʻEiki, mau lotu, mau hanga atu kiate koe, ko hono ʻuhinga ko e ipu ʻo tai, kuo teuteu ʻe ʻIsi pea mo e fāmili, mau ka toʻo mei ai hamau ʻinasi, fakamālohiʻi ʻaki homau sino, ko e ngaahi fatongia ʻoku hanga mai mei moana, ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Haleluia. He ko e ʻuhinga ko e uho ua atu ʻa tau make our way ki he back ke ipu, ke tau ipu ʻo tai ai ʻi he holo ʻi mui. Mālō.